televishoni Mibawa yokhayo mbambande kawawa ndeno timangoseka tikamva wena akumakuwa kuti yeti akuti iwo ndi nambala 1 komano isakudziwa zoti iwo ndi ana kuyenda sadziwa ndeno hamangokwawawa zona zake zaife zenizeni kafunseni kuchikwawa hana kakulongani kweko kukupangizani anyakwawa kuti nsanje tuchitipa Mibawa imaonekanso bwino kudowa ife sife angoni ndeno pazathu zokonda sitingaikepo muwa itidzingo mwa Mibawa yomweyo hawa hana mwachepa sife munda ndiyeno palibe zotikawa amatinyadira atu anthuwa amvekirati Mibawa ima wachotsankhawa ndeno tina tiyana rodziwa kubebesa ndatipeza tikukuwawa itimvekere achinatapiwa Mibawa kuti wa Mibawa kuti wa Mibawa kuti wa kidirive datitazozi imatipasa tabuno zomwe tili nadzozi itauzeni achina nadzonzi asatalikire tionere Mibawa ndi apongozi mukandimva ndili pasi pa mtengo wa Mibawa pathu watching television Mibawa nkhawa ndilije nditofika somawa ife anu idatisira nkhondo musakonzekera mavuto adandikuli kwa kholo lako mwa Yesu udzaupeza. Zakukwatira magetsi akadzayaka siningakulole kuti udzikavutika bondo pansi pa mafuwa pepepe kapena makala m'manja zikhathubi dima wandiweyani wepambaula suzisuzi dzakukwatira magetsi akadzayaka nkhawa zako zikumveka baby ubwezi wathu wakhalitsa ndikagwada liti ndi mphete nde yako mafuso usade nkhawa ndine wako buu ndipo ndikungodikira magetsi adzayake ndengati walifunitsitsa banja kubungwe lokonza magetsi kukudziwa kaya ukawatukwana pena kwaopseza ngati akuyenjeza banja sitingayambire mu mdima sizoonayi akadzango yaka osazima kwa mwezi iwe ndine wakuguwa basi ati dzulo nakadandaula kwa amayi anga asa kuti ndikuchedwesa ifeyo tukula zaka zupita isa mayi anga sanga kukwatire mayi angaso sanayambe apangapo kusaweruzika kozimisa magetsi sukumvetsa pati ndikuti ndidzakukwatira magetsi akadzayaka dzana ati unawauza bambo ako ayankhule nane ayamba liti bambo ako kupanga zoyatsa magetsizi kwa mneneri wakutchalichi kwanu ati wapitanso kumuuza ndisalire kudya ndikuveke mphete malo momuuza salire kudya bungwe la magetsi lisiye uchimo ndikusaweruzika kozimisa magetsi chifukwa ndidzakukwatira magetsi akadzayaka nde ati kuli anyani tikumeneko amagwetsa chiswichi ishi ukamapita kowalatira kuti akuchedwetsera ukwati unyamuliretu chimpeni choti ukawaphera amenewa swichi samagwe nde ukakathana nawo anyaniwa ukauzidwaso kuti madzi mu nyanja achepa ngati ukulifuna banja msanga utengeretu chigubu udzikatunga madzi pa mjigo dzikathira mu nyanja zamakina wodwala chifufu ndi majeniseti otsekula m'mimba ngati sakakuuza ndi mwayichabe koma ungokonzekeratu banja si chinthu chamasewera sichingamachitikire mu mdima ndipo singayerekeze kumakapanga malonjezano pamaso pa Mulungu magetsi palibe ungodziwiratu ndidzakukwatira magetsi akadzayaka sindikumvetsetsatu kuti sukumvetsetsa pati za chikondi changa be mmene wasalaliramu zoona udzikagwira makala chikondi changa sichingakulole ata ndikuti sindikumvetsa kuti ukayikira za chikondi changa pati we buu mmene kamwetuliro kako kakukongoleramu udzikamwetulira mu mdima mmene timauthenga tathu tapalamya timazunira muja tidzikakanika kulemberana mafoni atazima kamba kosowa magetsi asa ndidzakukwatira magetsi akadzayaka nde ati kwabwera atu majenereta anthu amatitola kwathu kuno shuwa koma utha kuyambiratu kuyang'ana mitengo ya mavero vuto lathu lija likhala nkhani yakale akuti dzulo angozima kafolokoka zikusintha ndithu zikusintha majeniseti woye utha kuyamba ukambirana ndi wokonza makeke zakozi zikumveka ndithu mwina ukalusa utha kudzango ndilowera mnyumba ndimakudziwa ndi phuma lako lija
koma tawaganizira anzathu azootcherera omera amabutchale ogulitsa madzi ndi mabanja awo amene amadalira magetsi kuti adye. Mukamapanga timikumano tanu tachibwana kumapereka tinzeru tanu topoyira pa nkhani za magetsi koma zinthu zisakusintha muzidziwa mukukhweza chigulu sitingasekerere. Kubwerera ku nkhani ya iwe ndine buu ndakonzeka tukalikose ka zaukwati wathu koma sindinasinthe anta. Akadzangoti thawo sazima kwa mwezi iwe ndine sakramenti la ukwati ansembe akati ninkhe basi dzakukwatira magetsi akadzayaka. Mwayera liti mwafikapo mwayiponyera ku nthambo za magetsi chonena ife tilibe njakata tagwira chidi mukutipatsa kunena mosapsatira mawu ndiyole ndibzikule mawu ali kukholingo kwangako mkwiye wanuwo musoyike pa ine msonyo mukundigenda nawo. Back to sender. Musandithire mawu kuti angondiyankhani funso langali kuti inuyo mwayera liti. Timakuonani masabata awiri apita wamulo okuda inu madzi amene mukumasamba inuwa ndi omwe wadi koma ngati zili choncho nanga mapaziwo kuda choncho bwanji mikonoyo bwanji sikufanana ndi kunkhopeko kapena tinene kuti nyimbo ya one people different color ija nkanena inu. Pepani mundikhulukira si mlandu ndikufuna ningodziwa mwambi uja amati chati mbesi chinapye tine kuti inu simmaudziwa. Wakunamizani ndani kuti mukayera banja mulipeza mwachangu? Ndani amene wakuphatikani nalo bodzalo loti mkazi oyera ndi amene matsitsitsi munsewu mama muchulukira komatu ngati ali kalionera mbambadi nteradi musanduka nazo izi. Kukubwerako palibenso chifukwa chomapitira ku National Park ndi cholinga chofuna kukaona zinyama poti mtawuni momuno anyani alimo ankhwere ali mbwee agulosho komanso analimata alipena paliponse. Nchifukwa ninji mukufuna kunyoletsa dzina la chisumbi koma tinene kuti simukudziwa kuti mukuchitazo ndikundelera chauta kuthamboko zomvetsa chisoni zopasa chidi komanso zopangisa tsemwe poti ngakhale azimayi am'mawanja nawonso akuchita nawo masalamusiwa. Ndangomvesedwanso ati mukachita zanu zoyeresazo mukumasintha ndi dzina lomwe amundira njiyaja ati pano ndashakira nachithizi uja ati pano ndi Beyonce naye esime pano ati nda Alisha. Tsono imvani mawu ochokera pakamwa pa mmisiriwa kuti oneka bwino ndioneka bwino basi ngakhale mubayise mbina zanuzo ndi cholinga chofuna kukodula nthumazi zazilakolako kwa ife azibambo kaya mupange obwezi ndi mascara foundation kiss beauty eyeliner bronzer concealer kaya ndikoko papo amene dziwani kuti ife azibambo sitingakupeke nazo zanuzo nafeso azibambo tigwirizane apa kuti tikafuna kupeza mkazi wa banja tizimuuza ime kaye pamvula kwa mphindi zingapo ndiye tione ngati anamwaliwa samatizemba samayenda champeni. Sitikukana atu alipo dena zozola zanuzi zikumawakhala koma ena anthu ne tisaname ngozisiyani tatopa nanu. Choka kwa iwe nyamata imwe nawenso kumazola nawo kaya kumwa zoyeresazi chauta akuyankhule mapaderadera koma funso langa ndilo kuti mwayera liti inu. Ikanaziwa sindikanapanga ine sindikanachita sindikanapanga. Chanenepa nchikondi tupeni mtima uzitakambilana zoleka chibwana napanga chimbanga chupeza wosunga moyo wao. Chanenepa nchikondi chiri bwiti ndi ichochi chiri chathanzi nchikondi ichi lero chanenepa nchikondi ngenge mtima wanga utaonkhesa anamwali malikukumwe thupi ndi maganizo anga nzipanga chisankho choleka chizibwana zinapanga chimvano chosankha iwe pano ndatola nkhwangwa ndi mpini omwe popeza padali ndandanda wa anamwali koma iwe udakondesetsa lero sizi chili bwiti nchikondi chathu lero chanenepa nchikondi. Chadya kuwo lero nchikondi chathu mtima wanga suda werungule nuchita njengunje maso wanga pochita kwichi pa iwe nanga lero kundinyadira kwake kumeneku ngenge iwe chafufuma pano nchikondi chathu ine kukugomera kwake kumeneku ngenge bomba iwe ndiwe tu weapon of mass destruction madolo sife tisaname mkazi wanga
koma pano chadya kuwo mchikondi chathu chili bwitibwiti ndichochi ndipo chanenepa lero mchikondi. Somwe masoa daona bongo utakana za chidule na urasaini ona kukatamila kwa kaka mchikondi cha ndife onyozeka pamaso pa anthu ena kamationa, ena nkumati ndife opanda swaga otuwa azikana, koma chasalala mchikondi chathuchi mwina tikuoneka opinimbira amatupo omvesa chisoni mukamatiyang'ana. Izo ndi za inu oonera, ife chili khenge mchikondi chathuchi, nanga kundiphinyira diso mchipiku kwake kumene kuchiphazuwa wanga iwe. No, lero chawina gemu mchikondi chathu chikubeba ndichochi, chili bwitibwiti ndichi ndipo chanenepa lero mchikondi. With the power invested in us, ine ndi ngenge yangayi tikulengeza lero kuti tikukuya bwani, sine ndi dona yangayi akukumvesani nyunyunyu, sineyo ndi mkazi wanga, koma nkhani mchikondi chathu nanga mpakana pamene padona iwe. Chili ndi thanzi mchikondichi, chili bwitibwiti ndi chimenechi chafufuma lero mchikondi. Ndi ndani yanga lole kuti kale lake libwerere be wanga iwe. Mwina iwe shura nkukhala nako kupepetulidwa kokhumba kale lako lophula njerwa mchikondi libwerere, kapena ine mwasoka nkukhala ngati galu odya masanzo wake omwe nkupepetulidwa kukumbuka kale langa lomwe ndinkafira mapheni mchikondi. No, tikuti nje tonse takana, tikuti njema awiri ife takana, popeza lero chafufuma mchikondi chathu chikudya soseji ndichochi, chikumvesa ina mapheni ndichochi ndipo chanenepa lero mchikondi. Now I found the meaning of loving you. Love is so sweet that confirm that's true. Fukwa chano konana na yeyo sangali medwe kutitiza fena yelimoti. Anthu ochuluka pa dziko lyavulala mchikondi chifukwa chochemereredwa ndi anthu ena kumawauza kuti inutu ndiye mukukhalana, kongotengera kukhalana kwa maonekedwe akunja, koma mitima ya anthu awiriyo isakukhalana nkomwe. Anthu nkumavulala mchikondi kamba kakufuna kukondweresa ena. Ife sitili choncho, ingakhale musatichemerere tilibe nazo atendi, popeza ife awiri ndi mkazi wangayo chili bwitibwiti mchikondi chathu chikukhalana ndichochi, ife chanenepa mchikondi. Ena mvekere mkazi wanga iwe mahipi yako alibe design, ena nkumakunyoza limbina yako ndi opanda sitting plan bwinobwino, ena nkumandinyoza ina mvekere thupi langa litha kukhululidwa zingwe zalinya bwinobwino, koma ifeyo chili ndi thanzi mchikondi chathu chili bwitibwiti ndichochi chafufuma ndi chimenechi ndipo chanenepa mchikondi. Mayeso akusilikali amafuna nyamata anyonga adzitho matopi awo odzinzana. Mayeso akusilikali kwa amene anadwalapo matenda opatsirana pogona nalibe mwayi kusilikali, akakutenga amakuyeza ndipo kapezeka ndi matenda amakubweza, sikuti limakhala tsankho ayo mwakufuna kusamala moyo wanu. Mayeso akusilikali ndi sefa wamataya, safuna munthu aliyense wachilema koma yekhayo ali walungalunga. Onso mwana abadwa ndi malinunda pansana saloledwa ku chipata cha asilikali, poti amadziwa kuti sangakathe kuberekera chikoma kamapita ku nkhondo. Atsikana amawera akuluakulu ngati mavembe, amatupi awo ofowoka ndi uchembere wa mphete, makanda nchembere ali kholophete pathupi lawo onsewo saloledwa ku chipata cha usilikali, sikuti limakhala tsankho ayo koma kufuna kusamala moyo wanu. Usilikali safuna anthu ankhope zachisoni ngati anabedwera ku mochale, anthu afupiafupi ngati anabedwera pachulu amakana, amano otuluka ngati mfuko, adzaladza obuduka khate ngati akungakale bhakera, saloledwa poti sangathe kugwira mfuti, sikuti ndi tsankho ayo koma mangofuna kusamala moyo wanu. Ntchito za usilikali ndi zolira anyamata adzithu amatupi awo omwe ali ndi matenda aphudzi kapena mwera. Usilikali sangapite adzikavutika pothamanga, mapazi othasalala ngati abakha, ena opindika ngati kwakwa, ena mapazi otukavala jombo nkumatupa saloledwa ku usilikali. Usilikali kulibe ukhondo, aliyense ukhonda mausiya kwawo,
moti zikavuta zimatheka tiye kumwera njombo kutakasira mfuti wachidodo amabwezedwa ku silikali befu chifufu khunyu mphumu ndi chizungulire onsewo asalolera ku silikali ngakhale anthu odwala nthenda ya mtima sitsankho ayo mukufuna kusamala moyo wanu mayeso aku silikali safuna anthu amatupi awo ongungumira amisana yowuma ngati mulimo wa thonje ku silikali anthu amayenda ndi mimba ngati njoka mchifukwa chake onse amichombo yolowa mkati amakhala ndi mwayi ku silikali amichombo yofufuma ngati chithupsa sawalemba poti anthu amayenda ndi mimba wadazi ndi okayikitsa kukhala msilikali amachitira kuti adani adzikamunira patali maka dzuwa likawomba adzipumi zotsogola ayi kusuzumira kudzikawavuta ku silikali amitu ngati mphonda ya ovoshepi yophwanyika ngati trapezium ina mitengo ja zitatu ngati triangle onsewa asalolera ku silikali poti chipewa chidzikawathina mayeso aku silikali dziko lanji ili dziko lonsamvako kulira kwa ng'ombe akakowa atachita ngala pansana chilili dziko lomati ukafika mutu kumachita chizunguzungu kamba kaphokoso la magalimoto dziko losaukira mbiya zodziwa kufulula bota dziko lomagulisana madzi akawasamala nkuwachinyira mtima jumbo dziko lomwe mwezi ukawala lomakanika kuongola thupi povina chiterera dziko lomati chimwana chotha nsinkhu tang'atang'a mchipinda mwa make dziko lakholophete ndi asizina mtole dziko losowa nthongo za nsima yakandole yoti nkuchinyira mbale ya bakuli potapa ngumbi zokazingidwa ndi mafuta a mpendazuwa dziko losowa dondo yothinana ndi mitengo ya zipaso kuti njala ikavumata m'mimba nkuthothola na nthenje kukulung'unya dziko lomachita kusowa bwalo loti nkutchapulirapo nguli tikamaliza kusamba kudambo dziko lowirira ndi nyumba zokhala ndi linga mifungulo mbwerekete dziko lomwe chikondwerero cha ukwati amayitanizana popasana zibaluwa mwachisisi kodi dziko lotereri wina atasimidwa nkumuthangata kuti chaona nzako chapita mawa chili kwa iwe kutauni dziko lodabwisa chimwemwe nthaya misonzi pokhala patisowa ife chakudya tachita chokuntha mdengu mbuto yobisalirapo itilaka tili ndi ludzu lofuna mpumulo matenda akufala imfa nayo yatilipsira inatenga abusa yatenga mkulu wa mpingo winanso akuti akudwala mwakayakaya kayasheya koma paukhesa msonziko okhoma mabokosi chimwemwe chinisaya poti akupeza kusamalira lake banja akupeza khobidi lopitisirana ake kusukulu zapamwamba nazo ngozi zosatha koma misonzi anafedwa ndiyo yomwe kuzesa chimwemwe chake cha mmisiriyu poti akupata kuthandiza anthu kumuzi zimfine zatikakamira akasabula ndi malungu atigobozola koma pakudandaulaku anamwino ndazamba mzipatala zolipirazi akusekelera poti akupeza chokapereka kukachisi asing'anga ndi ali mtambasale ndi wawo moyo chifukwa chakudwala kwathu alubino akuphedwa abambo ndi amayi akudulidwa ziwalo za malobisika pamene anamalira akulira wina agula nyumba chifukwa cha misonzi yawo anthu apeza ntchito chifukwa cha imfa ya ena chimwemwe nthaya misonzi dziko likuyenda cham'mbali ngati nkhano oliyendesa kuliyendesa mopotoka chifukwa cha ndalama oyendesedwa sakuyendesedwa bwino voti ya mphawi sipindula kanthu imafunidwa kwa nthawi yochepa kukupambanisani ndi kukuikani pa mipando yononayo pomwe iye mwini ali mchisoni kuthandiza kwa mtundu wanji kopereka bokosi nthawi yozovuta bwanji mumaleka kupereka thandizo asadisikire kunsitu uku sikutigwira nkono koma nkutigwira mwendo chimwemwe nthaya misonzi ndidzabwera kolonayo akatha okondedwa muliko zamoyo tiwa kuno sindingasimbe ndidzakutambasulirani ngati tu ndingabwere wamoyo kumudziko
ndidzabwera tuyinde athe kolonayo kaye nkulipakiranji dziko langa chitetse. Sindikufuna inu mudzadwale nkhoyo zodya kuno ine, sindikufuna zisapoti achache. Ndimalikonda dziko lomudziwe ngakhale amalichita dada ndale. Mukamanditchaira 10 folo kuti ndibwere ndikhoza tikutulukira dzuwa lisadabire, koma mwina kolonayo kuno ndamutenga kale ndingadzakupakeni chipere nkuyedzeka dziko langa pachiswe. Ndidzabwera musakayikire, ndifuna ipite kaye mphepo, sindakwiye nacho chidzodzolo. Abale wanga muliko mwina nkumadabwa ziwotere kuno, koma zili kuno sindizo. Ndidakonzeka nacho chithandizo kukutumizirani tuchilumika chino, koma wandilepheretsa ndiwo mulili tuli kuno ndiye samwamvako muliko. Ndiye mukamata achimwene mutitumizireko kena kake ndikulakalaka la dzulo ndiponi nkadakutumizirani la mchere, koma nanga nkutumiza chotani tere? Mbindikiro li kuno tundi ndende. Ndiye mukamati ngobwerani mwina nkuitengeramo njira nthendayi nkulika dziko langa pampani. Khazikitsani mitimayo pansi, ikangotha kolonayi ndikubwera dziwani. Ndikungokhalira kuti nanga nditani mene ndidalowera nyumba kuno ndi masabata 4 apitawo, ngati sindinka kunsitu ndikolona kuno mwina tunjala ndiyo. Ndikukhumba twine kunyumbako masabata 2 kuti athesi pano ndiso kupomeranso tumuliliwo mene akuthera anthu kuno. Akhoza kuonjezeranso masabata angapo, koma ngati angatsegule zipata dzakuno mundiuna ndikutulukira chino osati mudzandithamanjire nkundikumbatira. Mwina pobwerera ndikhoza kuyitengera kolonayo munjira, ndikamadzakhala wandekha nkabwera dziwani simatama nkunyamwa. Koma nkhawa yanga ndiyo kumudzi muliko pewani moni pamkono zoti nthendayi kusadzula miyoyo dziwani sinjerengo. Auzina asalowetse ndala tombolombo, awatu si malungo asazitengere zinthu pamgongo. Samalani nayo posamba m'manja ndi sopo, ikutha anthu kuno, ikuteketa mayiko achuma chawo osati ngati lathulo la chuma cholindisacho. Mukatengera chisolowezi chowunjikana pana mtindi kafala kachilombo kamwe kathithi ndikusamva mtera kupatsirana kwake nkopheka. Ngati ndi kwa moyo ndidzabwera kolona akatha, koma chonde khalani osamala.